Herkese merhaba. Bugün toprakla uğraşan, toprağa dokunan herkesin ortak bir derdine, o yorgun topraklara nasıl yeniden can verebileceğimize bakıyoruz. Ve bunun için en etkili yolu yani kompostu masaya yatıracağız. Hazırsanız gelin toprağa hayat vermenin o güzel sırlarını birlikte keşfedelim. Şimdi dürüst olalım. Bahçenizle ya da tarlanızla ilgileniyorsanız şu soruyu kendinize en az bir kere sormuşsunuzdur, değil mi? Şöyle bir bakıp, "Ah be toprağım, ne versem de şöyle bir kendine gelsen." demişsinizdir. Bu hepimizin, toprağı seven herkesin ortak derdi. Peki, cevap hemen aklımıza gelen o klasik gübreler mi acaba? Çoğu zaman ilk aklımıza gelen çözüm, evet, kimyasal gübreler oluyor. Hani böyle bir anlık, hızlı bir etki yaratıyorlar gibi duruyor, değil mi? Ama aslında uzun vadede toprağı daha da yorgun düşürüyorlar. Neden mi? Çünkü meselenin özü toprağın besin eksikliği değil. Asıl sorun toprağın canlılığını kaybetmesi. İşte kompost tam da bu noktada bir kahraman gibi devreye giriyor ve toprağa o kaybettiği hayatı, o canlılığı geri armağan ediyor. O zaman gelin işin en başına dönelim. Sorunun kökenine yani yorgun toprağın derdinin ne olduğuna bir bakalım. Geleneksel çözümlerin neden artık işe yaramadığını anlarsak, kompostun neden gerçek çözüm olduğunu çok daha net göreceğiz. Peki, sürekli kompost diyoruz da nedir bu tam olarak? Şöyle basitçe anlatalım. Kompost, bitkisel ve hayvansal atıkların, yani organik olan her şeyin oksijenli bir ortamda kontrollü bir şekilde çürüyüp ayrışmasıyla ortaya çıkan canlı bir toprak düzenleyicisi. Bakın, burası çok önemli. Kompost bildiğimiz anlamda bir gübre değil, kesinlikle değil. O toprağın kendi kendini tamir etmesini sağlayan, yaşayan, nefes alan bir sistemin ta kendisi. İşte çözümümüz bu. Canlı kompost. Peki bu kompost toprağa nasıl bir sihir yapıyor da onu canlandırıyor? Gelin şimdi kompostun toprağı 3 ana koldan nasıl ayağa kaldırdığını, o muhteşem etkisini adım adım inceleyelim. İlk olarak fiziksel faydaları, yani toprağın dokusuna ne yaptığına bakalım. Düşünün ki toprağınız taş gibi sıkışmış. Kompost toprağa girdiğinde onu adeta bir sünger gibi gevşetiyor, kabartıyor. Bu ne demek? Birincisi, su tutma kapasitesi inanılmaz artıyor. Yani kuraklığa karşı doğal bir sigorta oluyor. İkincisi ve belki de en önemlisi, bitkinin kökleri artık o sert toprakta boğuşmak yerine rahatça hareket edebileceği, nefes alabileceği bir yuvaya kavuşuyor. Sırada kimyasal faydaları var. Kompost, bitkiye besinleri bir anda boca etmiyor. Hani böyle al hepsini birden ye demiyor. Onun yerine bir açık büfe gibi yavaş yavaş dengeli bir şekilde sunuyor. Bitki ne zaman neye ihtiyacı varsa onu alıyor. Ayrıca toprağın asit-baz dengesini yani pH'ını ayarlıyor ve bitkilerin normalde almakta zorlandığı o değerli mikro besinleri alınabilir hale getiriyor. Kısacası mükemmel bir ortam yaratıyor. Ve geldik işin en can alıcı, en sihirli kısmına. Biyolojik faydalar. İşte kompostun asıl gücü burada yatıyor. Toprağa faydalı bakteri ve mantarlardan oluşan milyarlarca kişilik bir ordu ekliyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız, bir ordu. Bu ordu ne yapıyor? Bitki kökleriyle simbiyotik bir yaşam kuran o faydalı mantar ağlarını, mikorizayı canlandırıyor. Ve bu canlılık sayesinde hastalık yapıcı zararlıları doğal yollarla baskılıyor. Yani toprağınız artık kendi kendini besleyen, kendi kendini koruyan, yaşayan bir ekosisteme dönüşüyor. Olay bu. Tamam, faydalarını anladık, harika. Peki bu kompostu nasıl yapacağız dediğinizi duyar gibiyim. İşte geldik en çok merak edilen bölüme. Sakın gözünüzde büyütmeyin çünkü bir iki tane altın kurala uyduğunuzda bu siyah altını evde, bahçede yapmak aslında düşündüğünüzden çok daha kolay. Hadi şimdi adım adım nasıl yapacağımıza bakalım. Yol haritamız aslında çok net. 5 basit adımdan oluşuyor. 1. Malzemeleri toplayacağız. 2. Doğru yeri seçeceğiz. 3. Yığınımızı kat kat kuracağız. 4. Nem ve oksijeni yöneteceğiz ki bu en kritiği. Ve 5. İşlerin yolunda gittiğinden emin olmak için sıcaklığı takip edeceğiz. Hadi o zaman ilk adımla, malzemelerle başlayalım. Her şey doğru malzemeleri bir araya getirmekle başlıyor. Kompost tarifimizin 2 ana malzemesi var, öyle düşünün. Bir yanda yeşil malzemeler, yani taze olanlar. Biçilmiş çim, mutfaktan çıkan sebze artıkları gibi. Bunlar azot kaynağı. Diğer yandaysa kahverengi malzemeler, yani kuru olanlar. Dökülmüş yapraklar, saman, ince dallar gibi. Bunlar da karbon kaynağı. İşte bütün sır bu ikisinin dengesinde yatıyor. Ve işte karşınızda başarının anahtarı. Altın kural. Bu grafiğe iyi bakın. Çünkü her şeyi özetliyor. Kural basit. Her bir kova yeşil malzemeye karşılık
3 kova kahverengi malzeme. Yani 4'te 3'ü kahverengi, 4'te 1'i yeşil. Bu oranı tutturduğunuz an inanın bana işin en zor kısmını halletmiş oluyorsunuz. Gerisi çok daha kolay. Peki kompost yığınını nereye kuracağız? Burası da önemli. Birkaç basit kural var. Birincisi, direkt kavurucu güneşin altında olmasın, gölge veya yarı gölge bir yer süper olur. İkincisi, bir su kaynağına yakın olsun ki nemini ayarlamak kolay olsun. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, sakın betonun üzerine kurmayın, doğrudan toprağın üzerine kurun ki topraktaki o faydalı canlılar yığına kolayca tırmanabilsin. Yığını kurmaya başlıyoruz. En alta, yığının alttan nefes alabilmesi için birkaç kalın dal veya çalı çırpı koyun. Bu, havalandırma kanalları gibi iş görecek. Sonra üzerine, tıpkı lazanya yapar gibi bir kat kahverengi, bir kat yeşil, bir kat kahverengi, bir kat yeşil, bu şekilde katmanları üst üste diziyoruz. İşte bu kadar basit. Şimdi geldik en hassas konulardan birine, nem dengesi. Kompost yığınınız ne vıcık vıcık çamur gibi olmalı ne de kupkuru. İdeal kıvam sıkılmış bir sünger gibidir. Peki bunu nasıl anlarsınız? İşte size harika bir test. Yığının içinden bir avuç malzeme alın ve sıkın. Avucunuzdan şıpır şıpır su damlıyorsa çok ıslak. Hiç nem hissetmiyorsanız çok kuru. Ama eğer su damlamıyor ama elinizde o nemi, o serinliği hissediyorsanız, işte o zaman tebrikler, mükemmel kıvamı buldunuz. Unutmayın, o yığının içinde milyarlarca canlı çalışıyor ve onların da nefes almaya, yani oksijene ihtiyacı var. Bu oksijeni onlara nasıl vereceğiz? Çok basit. Yığını yaklaşık haftada bir, 10 günde bir dirgen yardımıyla alt üst ederek karıştırarak. Bu karıştırma işlemi o çalışan mikroorganizmalara hayat veren nefesi sağlıyor. Karıştırmak demek, oksijen demek. Oksijen demek, hayat demek. Peki bu güzel süreç ne kadar zaman alacak? İlk birkaç hafta yığınızın ateşli dönemi olacak. İçerideki faaliyet o kadar yoğunlaşacak ki yığının sıcaklığı 60-65 derecelere kadar çıkacak. Bu harika bir şey çünkü bu yüksek sıcaklık yığının içindeki zararlı patojenleri ve istenmeyen ot tohumlarını adeta doğal bir fırında pişirip yok ediyor. Yani sistem kendi kendini dezenfekte ediyor. Sonrasında yığın yavaş yavaş soğuyacak, olgunlaşacak ve genellikle 3-4 ay gibi bir sürede elinizde mis gibi kokan, toprağa can verecek o harika kompost hazır olacak. Tabii ki her güzel yolculukta olduğu gibi burada da ayağınıza takılabilecek birkaç taş var. O yüzden gelin şimdi sık yapılan hatalara bir göz atalım ki siz bu hatalara düşmeden hedefinize daha hızlı ve kolay ulaşın. İşte en sık yapılan 4 hata, aman dikkat. 1. Sadece yeşil malzeme kullanmak. Mesela yığını full hayvan gübresiyle doldurmak. Sonuç, vıcık vıcık, amonyak kokan bir çamur yığını. 2. Karıştırmayı, havalandırmayı unutmak. Sonuç, oksijensiz kalan, havasız bir ortam ve süreci durduran ölü bir yığın. 3. Fazla sulamak. Unutmayın, biz kompost yapıyoruz, turşu kurmuyoruz. Aşırı su kompostlaşmayı değil, kokuşmayı başlatır. Ve son olarak en temel kural. Kompost yığını çöp tenekesi değildir. İçine asla ama asla plastik, cam, metal, pişmiş yağlı, tuzlu atıklar atılmaz. Şu söz bence bütün felsefeyi özetliyor. Kompost bekleyerek değil, yönetilerek olur. Bu çok doğru. Kompost bahçenin bir köşesine atıp unuttuğunuz bir çöp yağını değil. O, ilgi isteyen, nemini, havasını, dengesini takip etmeniz gereken, yaşayan, nefes alan bir süreç. Yani pasif bir bekleyiş değil, aktif bir yönetim gerektiriyor. Başarının sırrı tam olarak bu. Ve işte o an geldi. Tebrikler, o değerli siyah altını ürettiniz. Şimdi sırada en keyifli kısım var. Emeğimizin karşılığını almak. Gelin şimdi bu harika materyali toprağımıza en verimli şekilde nasıl vereceğimize, yani kullanımına ve etkisine bakalım. Uygulama aslında oldukça basit. Eğer genç bir fidanınız, meyve ağacınız varsa ona 5-10 kilo kadar vermeniz yeterli. Ağaç daha olgunsa 20-30 kiloya çıkabilirsiniz. Burada çok önemli bir detay var. Kompostu ağacın doğrudan gövdesine yığmayın çünkü bu gövdeyi çürütebilir. Onun yerine taç iz düşümüne, yani dallarının ulaştığı daireye yayın. Daha geniş alanlar, tarlalar veya bahçeler içinse dekara 1 ila 2 ton arası, tercihen sonbaharda veya ilkbahar başında toprağa karıştırmak harika sonuçlar verir. Şimdi size bir de profesyonel ipucu vereyim. Eğer toprakta gerçek bir devrim yaratmak, işi bir üst seviyeye taşımak istiyorsanız formül şu. Komposta toprağa eklediğiniz o canlı mikroorganizma ordusunu yeşil gübreyle besleyin. Şöyle düşünün.
Kompost orduyu getirir, yeşil gübre de o orduya kumanyasını, yemeğini verir. Bu ikisi bir araya geldiğinde toprağınız durdurulamaz, kendi kendini yenileyen mucizevi bir sisteme dönüşür. Ve bu bölümü üzerinde düşünmeye değer şu güzel sözle bitirelim. Aslında toprak aç değil, toprak yalnız. Kompost onun yoldaşıdır. Ona o eksik olan hayatı, o canlılığı geri getirir. Sabırla, sevgiyle toprağınıza bereket getirir. Bir sonraki anlatımımızda toprağı canlandırmanın işte bu diğer güçlü yolunu, yeşil gübrelemeyi ele alacağız. O zamana kadar toprağınız her zaman canlı kalsın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.